ton chuma chuan subscriber te zingami ina in request Sara Ali le Sunjay Dutt Bihchianna kha karonda theida shame thildang thungai nom angchi translate laklo lai om chin awangin du anga ma in karonda theilo ero minlo shithiam sham don nia Sara Ali hi actor Saif Ali le Amrita Singh de fanu ania anu le apate anin chen awangin anu Amrita Singh bula khosa a kumkomi lek ani lai atangin apa bula hian a omto lo ani Sara Ali hi kumsang kha zakwa sumkwa panga August ni som pani khan Mumbai Maharashtra a alopianga naumi pa pakhat Ibrahim Ali Khan anei boka apu apa hi Indian cricketer lar tak thin ani a aming chu Mansur Ali Khan ani tin api po hi Bollywood actress lawni to thin tho ani a an chung kwa hi Bollywood a an mi khwal lo hle po ti ila kan soi sol tam lawang Sara Ali Khan pi hi ahun lai po a larem em chin sang hlui deuh chuan an shiviawin arin om aming chu Sarmila Tagore ani Sara Ali Khan hian anau pan lai chang hian acting lam hi atuin a achil hle china kumlimi lek upa ani hian tum khat chu Chicago a actress Aishwarya Rai lam lai hi amua apa Saif Ali Khan hena chuan apuitlin huna Aishwarya anga lam thiam ni acting thiam ni ve adu tho ashila tin anau pantet achanga acting tui ani awangin misang sang ti dan hi azirna sa theile china actress Sri Devi kha adu zwalin ati dan azirna sa theile chin ani anu le apate chuan an fanu Sara Ali Khan chu ama khwa tur ngai to sakran chungin a school kalna turte an ngai to sakta a tin Sara Ali Khan hian apa hi angaina in abula atal hnem hle china ma se kumkomi ani hian anu le apa Saif Ali Khan le Amrita Singh de chu kumsang ni pali kum khan anin chenta a hetia anin chenta ka chuan Sara Ali Khan le a una pa Ibrahim Ali Khan te chu anu in mo phurna la in a enkolta ani Saif Ali Khan le Amrita Singh te anin chen nu hian Saif Ali Khan chu afati hau mu phalsak ani lawa anu chuan afanu Sara Ali Khan chu atuina le nuamati em a chuan a phurpui thiam hle china acting lama kaltur abwa sai mai pi alama zirna lama po a thei top tak meu a chwa puya graduate turin New York lam apanta a New York Columbia University achangin history le political science thatakin azo nge ani Sara Ali Khan chu ale khazir lai vel hian ataksa hi aron thau ta em maya boypui tham khopin aron thau ani ber kumno pangte ni si in ari na te aron pungzela keji somkwa pasari lai te aron thleng chawman ani Sara Ali Khan hian graduation tura lekha azir pa hian acting class po akaltil ringa tin anau panla chang to in PC ovary natna anei china chuwang chuan ataksa a harsana tam tak a thlen pha ba ka ataksari na aron tipung tana sahle ani masi atuina ber acting lama arilru apetlata ataksa thawna awangin rilru ha chang po anga veveu thin ani Sara Ali Khan chuan ni atum le achak em chin acting lama kaltur chuan ani taksa thaw le ritan chuan kong aphui ti shereng chungin abeidong du reng lawa zirna lama graduate achwa nu hian ataksa chu siam tumin thlasom pariat ngot training anei ta a ngor tak maya abe na chuan ra tha aron chwata ataksa chu pangai takin aron siam chhuakta ani India rama aron letle ma hian Sara Ali Khan chuan anu Amrita Singh chu thali chungot video call anei pui to lawa athalak takngial po athon ngai lo ani India aron le tumin anu chu airport a lamturin afakala hemi tum hian Amrita Singh hian afanu Sara Ali Khan chu a hai nge ani Amrita Singh chuan Sara Ali Khan chu me cheno pangdang Sara Ali Khan bungro ron ken saktu emo alauti hiala abul athlen nuwa afanu ani ti ashe thei chau ani soitak angkhan Sara Ali Khan kha atiat lain apa Saif Ali Khan mu phalsak ani lawa ama ero chu alo puitlin ve deuh ta ka chuan apa Saif Ali Khan nen po an in muta zeu zewa TV show sang le interview sang te po an ma chhon dun ta fo ani Sara Ali Khan pa Saif Ali Khan hian anupui pahni na turin actress
Kareena Kapoor nen anin nei le a Kareena Kapoor le Sara Ali Khan hi ama atang to in kuma in thlaude uma se chian thatak ni chin ani a apa nu pui aloni hnuwa po hian anin po hle maya Sara Ali Khan hian apa nu pui Kareena Kapoor chu a mingin a kove mai china heng awang hian anin kom ngei na le anin chung khatna in harsatna a thlen pha lem lo ani Bollywood actor Shanglui poti ila kansui swal tam lawang Sunjay Dutt chanchin tlem in clear hole don ti ang Sunjay Dutt hi kumsang khachakwa somnga pakwa July ni somni pakwa khan actor Sunil Dutt le Nargis Dutt te faming kau ni torin Mumbai a alopianga Sunjay Dutt ming dik tak chu Sunjay Balras Dutt ani a Sunjay Dutt hian pian pui u naw farnu pahni anei bok ani Sunjay Dutt hian nupui pathum lai anei to a kumsang khazakwa somriat pasari khan anupui masaber ni torin Richa Sharma nen anin neya anin nei atanga kumkwa na a anupui Richa Sharma hian kumsang khazakwa somkwa paruk khan aboral san ani kumsang khazakwa somkwa pariat khan Riya Pillai nen anin nei vele a kumsom chung vel in kolin kumsang ni pariat khan anin chen le a anupui pathum na ni torin kumsang ni pariat vek khan Maniata Dutt nen anin nei le a Maniata Dutt nen hian hun hlim takin an lamang chhomek ani kumsang khazakwa somriat pakhat khan apa Sunil Dutt film siam Rocky tia ain lana hei hi a film chan masak bir ani nge Sunjay Dutt hi lemchan khovela nuhma anei ma hle maya Resma Serati filma ain lanchana hemitum hian kumsom pathuma upa chu alani kumsang khazakwa somriat pakhat khan apa Sunil Dutt chuan Rocky ti film asiama he film a hian Sunjay Dutt po telve in he film hi Sunjay Dutt po ala film siam masakbir ani nge he film an siam kumsang khazakwa somriat pakhat khan Sunjay Dutt no Nargis Dutt chuan cancer natna ave hlo maya cancer awang hian aboral phata ani chumi nu reivak lawa Sunjay Dutt chuan hun har satak atong chhotan ta a rui thei thilin ama mun achang hnemin rui hlo a khoi chhotan ta a heroine cocaine baka an hun laya damdoi rui chi le rui hlo om ang chu ati de uvika azuka zuk chi te a in chi te nara hnim chi le injection thlengin Sunjay Dutt hian atina sa thin hle ani Sunjay Dutt hian rui hlo na sa takin a khoi thin ani ti achung ten an sha chho meu chuan rui hlo boya alo tang mandir to a ti ngai na vak an shelo ani chum khat chu Sunjay Dutt chu a ina a ho chu amuta chuak ta em maya alo mutui hle ni turani ni khat chuang te me har mia lavin amu hila achung te po an mang ang hle nge ani chuta chang chuan Sunjay Dutt po chu ron har chuakin rui hlawin ati boidan le rui hlo boy atang ti a sha chwa chuan rui hlo ngai ti enkol na hmuna kala chuta in enkol tir chu tha atita a ti chuan America Texas a zuk in enkol in hun amanga rui hlo ngai te an enkol na hmun achanga aron hon le nu in film lama aril ru te pele zwalin hlotlin na tam tak aron nei chhole theita ani Sunjay Dutt hian chanchin soitur anga hle maya lemchan khovel ba ka dan phallo zonga hanchet le zote hi anei nual maya chungzinga mitin tena kan shiat lar chu kum sang khazakwa sumkwa pathuma Mumbaiya bom apwa tumkha ani ome kha thil thlenga khan Sunjay Dutt kha rin lelve ani baka achene ina changin silai man sak ani awangin man alo tok to a jela te po dalu ani kumsang hi som paruk khan jela changin chwa zalen le anita ani Sunjay Dutt hian talent anei thalhe maya acting lama po fiam thulam thlengin ne so takin ati tur ati theizela henga wangte po hi ani rin ama ngaina tu hi antam em bok ani tin Sunjay Dutt hi film le acting lamba ka politics sa po nu ma alo nei nual to a ama hi Samajwadi Party mi le sa ani a kumsang ni som khan Samajwadi Party General Secretary ni na achila tin hengba ka hian kumsang ni pakwa Lok Sabha in thanchum khan Samajwadi Party IO tura candidate tura the chwa zinga atela ama ero chu thu boy alo nei to awangin kotin candidate ani na achangin a hnol le ta ani
soitak angkhan Sunjay Dutt hian kumsang khachakwa somriat pasaria film alo chanpui chin Bollywood actress Sang Hlui Richa Sharma nen anineya Richa Sharma hian brain tumor ane awangin kumsang khachakwa sumpwa parukhan aboral sana Sunjay Dutt le Richa Sharma hian fanu pakhat nei manin kumsang khachakwa somriat pariat khan Jisala Dutt an nei ani Sunjay Dutt fano Jisala Dutt hi tuna America rama akhosamek thung ani anupui masabirin aboral sanhnu hian air hostess ni chin model lar Ria Pilainen kumsang khachakwa somkwa pariata anineya aninei atanga kumsom hnuwa inchen le in kumsang ni pariat khan maniata dat nen in nei le in tuna hian fa phir anneya chungkwa in an lakho sa ho vek ani